Bula at kasakitan, anting kapaglarinan ning kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia. Ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ding sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan, ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a Pusu nang Maria, panalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, panalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud mu at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan kami at saupan, ikaming kekang anak daralang kasakitan, pauli na ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ning Kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ning Birhen Maria, at kinagli ya lelang Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting king kas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau, at mikasaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Dios, panalangin ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apaintuliran a bangnan pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ting pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang tau ning Kristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Kristong Ginu mi, ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo sadya ning ligaya ban kamumulan, ngeni at kapilan man. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya ban kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo sadya ning ligaya ban kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga, ya nasa. Siklaud ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Panalangin ning bansa para king kalinawan ning isip, pamagbalik lub at pamagbayu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud me ing bugtung mung Anak, i Jesucristo, a king kapamilatan ning keyang pamailasa, kamatayan, at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu at sinut na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka, magdulap, paglualu, katuliran, at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi makatalakad ya king metung a masakit pikurus dalan. Akit mi ing mipinpin ang katuliran, pangayalantala ning hustisya, at king pamigsagsagan, painaing king pusu, kaladua, at ning kekaming lipunan. Ipanalangin mi la retang mipagkaluban mamuntukan. Ausan mu lang mibalik king banal a obligasyon ning karelang pamanungkulan. Sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran, at pamagmalasakit. Pagkalaman mu lang kabiasnan mag-obra kambe ning karelang pamanatindi, sikanan at pamagpursigi king dangalan at kapakumbaban, ban manintun pamanablas, nune katuliran at pansariling ambisyon, nune ing kakayap ning bansa. Patawaran mu kami king pamimikit karing mata mi king nanumang atyu at matulid, ing pamipananggap mi king kasikanan, king lugal na ning kapabibabatan karing dapat mi, at king pepaburen mu, paglualu mu ing kapanayan, pamisan metung, paina king kekang kapanayan, para karing kekaming memalen. Akuan mi ing dangal, dakal a beses manahimik kami arapan ning yatung kararampatan, uli ning pinili mi ing wayan at alang kasakit-sakit kami kesa king konsyensya mi. Ing takut kesa king kapanayan, at kailan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi, at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king kayalang pakialam, papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan, papunta king mismung katapatan a dapat, ibat king pamisagsagan, papunta king pamisasanmetung, at ibat king kasiran lub, papunta king kapanayan. Ituru mu kaming lumakad maglualu para king katutuan, mitmung kalinawan, pag-umpisa ning hustisya, kambe ning pakalulu at maging kasangkapan ning kayapan at pamikasundu. Ipasyag mi ing kekang sulu, sala, king kekaming bansa, pakayapan mu ing pangasira, ulwan mu ing mangasugat, italakad mi ing mitmung balayan a matibe king katutuan, para mu king kasnawan, at e maisusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu sana maging banal ing panuan, ing bining pamagbalik, kapanasian at kapaninian, pamagbayu para king kekaming bansa, ban kanita maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan, at lugud, lalam ning pamaningat mu, anting ligpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Power on. Bluetooth mode. Play mode. Kenya. king mitlung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. King masayang tulisan, ikayung pepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. King masayang tulisan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Kaniti pung kapamasusyan, pasalamatan taya ing Apung Ginu king tula at saya a pigkalub na king pamagpiesta tamu parangal king kekatamung patulunan i Apung Tiago. At sana nanu man ing meging kulang, nanu man ing meging palpak king milabasan a piesta, suglungan na king kayang pakalulu. At ba tamung matampang magmasusi king sakramentu ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu naman ing kakulangan tamu, at ipanyawad tamu king Dios ing patawaran at pasiknangan na katamu. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing talapanwalu da ring sablang manalig keka. Nung ala ka, e mikasikanan ing nanuman, at alang malyaring mipabanalan. Dagdagan mu ing pakalulu mu kekami, at panibalan at antabayanan mu kami, ba mi lang balung gamitan ding mangayap a bage lilipas mu, king pamagkamit ming lalu karing kalam ning bie alang angga. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumunan libru ding Ari. Karin Gabaon, ing Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon, misan a bengi. Ing Dios ngana, "Aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka." I Solomon mekibat ya, "O Ginung kakung Dios, gewa meng ari ining kekang talasuyu a kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku pang bayung tubung kayanakan a alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu, bigla yang atyu busal niting kekang balayan a pinili. Metung a balayan a binang maragul, e la abilang ni abalak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkaluban meng metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamayaliwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala kaniting balayan mung tutung maragul?" Ketula ning Ginu king i Solomon aduan na iti. "Pauli ning iti ya ing inawad mu," ngana ning Ginu, "at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, o pibandian, o bie ring kasalang mu. Nune, inawad mu ing pamanalastas, ban akilala nung isanu ing matulid. Keti at ngeni mu rin, daptan ku ing aduan mu. Dirinan da kang metung a pusu, biasa at matalinu, a e ku binye kaninuman, bayu keka at kaybat mu." Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la. Ginu, kaluguran ku la. Makiabe tamu pung magkanta. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la. Ginu, kaluguran utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Ika mung bukud ing pagdulapan, O Ginu, pangaku kung mamintu karing utus mu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Bustan mung ing alang kupas a lugud mu yang mamatula kanaku. Antimo ing pengaku mu kaku a kekang talasuyu. E ku mate nung ing lunus ibie mu kanaku, uling matutula ku karing kautusan mu. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Maigit king gintu at gintung puru ing lugud ku karing utus mu. Inya kaku lang tukyan sabla mung tuntunan. Dapot kasaman ku ing e matulid a kararaptanan. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Tune lang makapagmulala ring kekang turu, inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pangapalino ra ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya, ding inaus na't pinili agpang king keyang parasan. Ila ring keyang pinili manibat pa kanitang minuna, at telaga nang maging tune nang kawangis ning keyang Anak, ban ing keyang Anak yang maging pangane ring dakal a mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus, at dekayanan king keyang kaligayan. Ing amanu ning Ginu. Alleluia, alleluia. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kekaldan, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagun, akulkul ne ning metung a tau at timbunan neng pasibayu. King tula na, meko ya at pisali na ing sablang kayatinan na, at kaybat migbalik ya at seli ne ing gabun a ita. Antimurin, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, meko ya at pisali na ing sablang atyu keya, at seli ne itang perlas. Ing kayarian ning Dios kawangis ne naman ing metung a lambat a inatsa ra king dayat malat. Menikwa yang sari-saring klasing asan. Inyang babayat ne, ginuyud deng sinaka ring magliligo king pampang. Linukluk la't pikakawani da la ring asan. Tinipun da la ring mayap a asan karing karelang lulanan, at inugse ra la ring asan a e ra malyaring apangan ding tau. Makanyan ing mapalyari king kapupusan ning panaun, datang la ring anghel at ikawani ra la ring marok a tau karing mangayap, at iugse ra la king mikakalukung pugun, karin la tumangis at mitigis a ipan. Aintindian yu ing eganaganang iyan? nganang kinutang Jesus karela. Aintindian mi la, ngarang mekibat. Inya ngana karela, nung makanyan iti ing buri nang sabian king ing balang eskribang maging disipulu ning kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a mibale-bale a milwal karing bage bayu at laun king keyang simpanan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mipuri, mipuri ka Ginu. Mipuri, aleluya. Sibayu pu, good morning kekayu ngan. Kaya pu paki-greet ye pu ing kasiping yung good morning, ne pu. Bayu pu ing sabla, pasibayu, pasalamat ku pu kekayu king saup yu at suporta at pamakisanmetung, milabas ya ing kekatamung piesta. Atin pu kanung metung a kwentu, siguru pu dimdam yu ne, masanting ya at buri ke pung ikwentu. Minsan kanu atin metung a tau, uling sobra yang pagal mag-obra, pati ngapun, itang bengi at neng kanyaman metudtud, at king pamanudtud na meninap ya. Apaninap na nung makananu neng likuan ing pibale-bale na at ing pamilya na. Bayu ya meko, migpaalam ya king balang parti na ning bale ra. Neng kaya pu makanyan ne, potang paninap tamu neng kaya makatula. Migpaalam ya king kusina, migpaalam ya king kuartu, migpaalam ya king sala, king pipanganan. At siyempre, migpaalam ya naman, mig-goodbye ya naman king asawa na at kareng anak na. At kalwal na king dalan, miglakad neng miglakad. Marayu. from one barrio to another, ne pu. Angga king miras ya king metung a tete a maragul, atsu bungad na ning katuking barrio. King lalam na ning tete, minta ya, at karin mengulkul neng mengulkul. Apaninap na, menakit yang hidden treasure, ne pu. Metung a sakung miyayaliwang kayamanan, pilak, gintu, hidden treasure. Kaybat uling king saya na, kabang maninap ya, migising ya. Maninap ya pala. Mimasmas ya. Pero masaya ya. Uling neng kayi pu kanu ing paninap, tanda ne ning manyaman a painawa, ne pu. Migising ya, at kaybat, migsadya ne naman para mag-obra, patingapun. Pero on the second night, third night, fourth night, at kalimang bengi, peninapan na naman. Ulit-ulit, metung ya ining paninap na, pare-parehu ya kwentu. Nya ngana king sarili na, tutu galang ite, ngana. O ini galang ing kanakung swerte, ngana. O dapat siguru pantunan ku ne itang hidden wealth. Nya pin pu minsan a aldo, migdesisyun ya, ing lakwan ne ing pibale-bale na, at ing pamilya na. At bayu ya meko, migpaalam ya king balang parti na ning bale ra. King kwartu, king sala, king kusina, king pipanganan. At mig-goodbye ya king asawa na at karing anak na. Megumpisa yang miglakad, malaut, passing from one barrio to another. Anyang ikit ne ing maragul a tete, a-recognize ne ing lugar. Minta ya king lalam na ning tete, at mengulkul neng mengulkul. Dapot, ala yang ikit. Alang hidden treasure. Pinapinandit ating matuang babaing dintang, tinapit kaya. At kitnan ne, "O ito," ngana, "nanung pangulkulan mu ken? Nanung gagawan mu ken?" Ngana pa ning tau, "Bakit pu," ngana, "manintun kayu naman hidden treasure?" ngana. Pigduda ne pa ining matua. "Ali," ngana ning matuang babai, "Mininap ku naman kasi, paruminggu na, pare-parehu ya ing paninap ku," ngana. "Apaninap ku pin king ating tau mangulkul nang mangulkul kening lalam nang tete ngeni. Manintun yang hidden treasure," ngana. "Atatandanan ku," ngana ning matuang babai, "sinabi ku ketang tau, 'Balu mu, anak,' ngana, 'ing panintunan mu't pilit pangulkulan, atyu mismu king pibale-bale mu,' ngana. 'Atyu king balang parti na ning bale mu. King kwartu, king sala, king kusina, king pipanganan, atyu king asawa mu, at kareng anak mu, atyu king pamilya mu, at king masanting mung tuknangan." Anyang dimdam na pu ning tau iti, tinuknang yang mengulkul at bigla yang memula ing mabilis, minuli keta karela. Karas na bale, kinaul ne ing asawa na, at penuma no reng anak na. Manibat kanita anting metung a pamilya, abe-abe lang mengulkul kayamanan king pibale-bale ra, king kwartu, king sala, king kusina, king pipanganan. Abe-abe at saup-saup lang mengulkul kayamanan na ning pamikakalugud, ning pamisasanmetung, pamagmasabal, respetu. They cry and laugh together. They pray and play together. And they live happily ever after. Keni pung ebanghelyu, lalarawan ne ning Ginu rening atlung talimhaga nung nanung kawangis na ning kayarian ning Dios. Makananu yang magari ing Ginu. Makananu nang pakilala ing sarili na, ing pamagari na. Ngana, kalupa ne ning hidden treasure. Kayamanan a makakutkut king gabun. Kalupa ne ning perlas a mal, pearl of great price. Ngana, kalupa ne ning lambat a menikwang dakal a yasan, ing big catch of fish, ne pu. Nung apansinan tamu pu keng kwentu na ning Ginu, dening atlung klaseng tau, balang talimhaga na, gewa ra mu ing obra ra. Gewa ra ing obligasyun da. At ating responsibilidad da with a lot of hard work. Ining ortelanu mengulkul ya king asikan na. Ining mangalakal menintun yang perlas. Dening manasan inatsa re ing lambat da. Ala naman kakaiba. Makayaliwa king gewa ra. At e no man menambisyun, meninap maragul a bage. They just worked hard. Gewa ra ing obra ra king mipnung kalausan a lub. Migpursigi, migsakripisyu, e la meninap makabuklat a mata. At teyarangan ing anggang agyu ra, pati pibandian da, kagiwan da, ta oras da, at memunga iti hidden treasure, pearl of great price, and the big catch. Miswertian la? Ali la. Mikabunga ing obra ra. Mikabunga ing pagal da, ing sakripisyu ra, ing kapibabatan da. And also, they live happily ever after. Makanyan ya pung mamaralan ing Apung Ginu karing taung biasang magobra. Makanyan yang mamaralan karing taung matyaga, mapibabat, tutupad king obligasyun at responsibilidad. Taung magpursigi at biasang magsakripisyu. Migit king sabla, taung manalig king Apung Ginu. E ya maninap makabuklat a mata. E ya ambisyoso. E na naman buri sabian e tana mangarap. Ngana wari ning Ginu, gawan mu ing makatulid a responsibilidad keka. Gawan mu ing makatulid a obra at obligasyun with a lot of hard work. Kapibabatan, pamagpursigi, e sasawang magsakripisyu. At nanu man ing kabilian mu king bie, nung megobra kang masalese at laus a lub, ipagkalub ya keka ing kayarian ning Dios, the hidden treasure, the pearl of great price, and the big catch. Maralas e tamu man kailangan lumaut. Lawen me ing pamilya mu. Lawen mu reng pengari mung masipag, matyaga, at malugud keka. Lawen mu ing suyu at pakamal na ning asawa mu. Lawen mu ing talentu da reng anak, ing masabal da reng kamag-anak mu. Ing pamilya, metung yang pengamasanting a regalu ning Apung Ginu kekatamu. Pakamalan tala, migit king nanuman kayamanan. Metung yang kayamanan ing pamilya tamu. O kaya lawen mu reng taung makapadurut keka. Kapag-obra mu, ing kaparokya mu. Mekad e mu kailangan maglakad malaut. E mu man kailangan mangulkul. Just look around. Karakal maganaka at mapagmasabal. Akakit ku pu iti king kekatamung kapagmasusyan, piyesta ya, nanu man ing kapagmasusyan, na kung ka-supportive, na kung kaluslub sasaup. Karakal a taung maganaka, ne pu, mapagmasabal, mapagmalasakit. Mekad aldo-aldo akakit tala't akakasalubung. Karela malyari taya naman aranasan ing kayarian ning Dios. Iya mismu, ing lugud na, ing pakamal na, ing ganaka na. Karela ya mamaralan ing Apung Ginu, ban aranasan at manakit tamung hidden treasure, pearl of great price, ne pu. That big catch. Buri nang sabian, ing kayarian ning Dios malapit ya kekatamu. Ing kayarian ning Dios atyu busal tamu. Aldo-aldo, balang penandit, pakilala ne ning Apung Ginu. King pamilya, karing pengari, karing taung makapadurut, king parokya, karing taung malugud at mapagmasabal, mapanyaup, karing taung maganaka at mapagmalasakit. At sana, kapamilatan da king mipnung kasalpantayanan at tiwala, aranasan tamu ing pamag-ari ning Dios. Aranasan taya ing Apung Ginu, ing tune tamung kayamanan king bie, ang tanging yaman. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, ibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, king aldo iti ing Ginu agkatan na katang marap king maragul diling amun, ing mamili pilatan ding mapilan a banua ning makayatung tula, a malyari tang akit at pagtamasan ngening kasalukuyan, at ing alang anggang bie ning ganap a tula, a e ta akakit nune bagkus panayan tamu at pagnasan. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, pinutung mu karing kekang lelangan ing leguan ding mata ding magigyam, lake sa king bie nang alang angga. Ibuklat mu ring kekaming panimanman, ban akilala ra ing gayuma at kapamaritnan ning demonyu, a magkapilit lilinlang kekami, kapamilatan ding material a bage-bage. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, maralas ming isipan ing dapat kang mibait king metung a maragul a palasyu, at magari king kabilugan a yatu, babo ning makamal a tronu. Dapot pinili me ing krus. Ibuklat mu ring pusu mi ban atalastas da ing kekang pamamaralan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Espiritu Santo, dininan meng binang maragul a kabiasnan i Aring Solomon. Ika ing manuknangan kekami, manibat pa king kekeng pangabinyag. Ibie mu sana kekami ing kabiasnan makitambayan keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O lubus mayupayang Dios, marayu ke pa ban atuklasan mi ing sablang makapagmulalang bage lelangan mu. Dapot maralas, kapamilatan ning kekeng ketasan, e mi la balung kilalanan deng pibandian a selikut mu king aldo-aldo ming pamibiebie, at dakal la ring sagabal king pamanuklas mi king e karaniwan a perlas ning alang anggang bie. Sana ibuklat mu ring kekeng kaisipan at pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi at Talapaglualu, ala na numang masikanan at banal nung ala ka. Patnubayan mu ke king dalan papunta king bie alang angga, kapamilatan ning matampang pamangamit karing mangayap a bage-bage niting yatu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya king lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain a iyampang mi, ibat mu rin karing dakal mung kalam kekami. Deni sanang banal a misteryo, king saup na mu rin ning mal a grasya mu, pabanalan da ing kasalukuyan ming pamibiebie, at saupan da kaming misadsad king tulang alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, Dios a Ibpa at malugud at maganaka. King pamailasa at pangasubli nang mebie, timawa na kami ibat king pamanalipan ning kasalanan at kamatayan, at pigkaluban na kaming dangalan maging lahing pinili, suging pari, banal a kapulungan, balen a iniwi. Nu man karin ibulalag mi la ring makapagmulalang dapat mu, uling ibat king karalumduman inaus mu kami papunta king makapagmulalang sala mu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king lagyu mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabalanan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, ipanigapu mi, palukub at pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami, king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na, at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka't pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, ayag mi, O Ginu, ayag mi, ing pangasubli mu mie, iti ing papasyag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding maligaya mung martir at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu, i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka mematula at memun na keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami Nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Kayarian at ing kayupayan at ing kaligayan O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nuneng pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, tinggap mi ya ing dibinung sakramento mu, metung a langkupas a kapigaganakan king pamailasa kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mung Jesus. Pagkalam mu sana king iting kalam, makasulung ya king kaligtasan mi, a pigkalub na naman ning e pasabing lugud na. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Sabay pu, salamat pu kekayu ngan. A matula nang papastulan.